¿Qué guante es el mejor? Este en particular es un guante que da mucho estilo y es muy cómodo, ideal para personas muy prácticas y versátiles. Y si quieres dar una apariencia ruda y rebelde, te recomiendo estos, aparte de que son muy frescos y muy cómodos. Y estos son otro rollo, con tecnología de punta, listos para poder manipular el teléfono con facilidad, ya que tiene la huella dactilar, que eso, carnal, es oro puro. Y esto es top de top, este guante sí es calidad. Tiene una goma que va en el dedo gordo que te ayuda a limpiar la visera de tu casco en cuanto llueva, que lo más seguro en cuanto te limpie la visera estés en el suelo por la lluvia,